Siklaud ta pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ring sarili la king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Lukluk ta pu. Yabe tala pu karing kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang di Doktor Ricardo de Jesus and family, Doktor Jaime Aragones, Maria Lourdes Juan Pineda, Drug and General Merchandise, deng Cortez siblings, Grace, Fe, Florraine, Winnie, Cynthia, at Tony, kayabe ring karelang pamilya, Arthur Pangilinan, Rowena Lintag, Mark Joseph Capili, Belen Laksamana and family, Mercy Dayaw, Maria P. Carreon, Erica Batak, Zenaida Mercado, Lucia Guzman, Herbert Sampang and family, Engineer Ray Regala, Jake Soan, Ben De Leon, Fox Angeles, Juan Galang, Lucy Torres, Faculties of Saint Therese, Family of Fe Olalia, Joji Sarmiento and family, Almario Juan, Marie Lascano, Janet Terado and family, Emmanuel Puno, Connie Panican, Lay Store, Aleli Cura, Engineer Genaro Yalong, Felicidad Malig, Rowena Josephson, Lourdes Enriquez, former Mayor Buddy Dungca, Peter Carrion, family of Fe Olalia, Aiza Marie Rivera, Mark Anthony Rivera, Grace Palyasigi, Melen Gian Ocampo, Ludivina Rivera, Estelita Rivera, Joan Lopeña, Engineer Magellan Gamboa, Regional Gamboa Arcega, Delfina Mercado Ano Nuevo, Luciana Carrion, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Mr. and Mrs. Jose Gumanlao, Corazon Macapagal Pagcu and family, Lourdes Pineda and family, Vicky Macapagal, Bong Marañon, Lourdes Spring and family, Nati and Leon Corpus, Alvis and family, Dorothy Sibal and family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Anulfo Kayanan and family, Annie and Buddy Gomez and family, Mr. and Mrs. Manuel Miclet and family, Lourdes and Pineda family, Mr. and Mrs. Honorio Pineda and family, Mr. and Mrs. Adonis and Eduardo Marino, Elio B. Angeles Jr. and family, Julius Ryan Angeles and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Rusty S.T. Carrion and daughter, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mr. and Mrs. Jose Guanlao and family, Mr. and Mrs. Eduardo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Juliana Sibal and family, Adelina, Marichelle, Marvin, Malu Evangelista, Andrew, John Paul, Catherine, Hermisa Maninang, Victoria Alfonso and family, Antoinette and Milgay Javier, Dr. Lex Pineda, Arce Mirano family, Remillo Mercado and family, Elizabeth Carreon, Conce and family, Benjamin Sr., Marcelina and Robert Arcega, Mr. and Mrs. Diosdado Vizcaino and family, Alberto and Lerma Sicat, Carol Ann and Carlos Alberto Sicat, Eugene, Joan and Mateo Sicat, Rochelle and Ivy Rose Lapira, Adoracion and Lisel Maño, Pantig Baltras family, Eliseo Capili Jr. and family, Consorcia Flores and family, Arquimdes Carrion, Crispin Joy Rivera, Jean and Percy Labung, Mayor Dimandatu, Honorable Ron Ervin Idungka, Luz Danan and family, Mr. and Mrs. Diosdado Vizcaino and family, Lionel and Lizelle Cochon, Mr. and Mrs. Mike Velasquez and family, Mr. and Mrs. Eli Magtoto and family, Mr. and Mrs. Harry and Ethel Pia Mercado and family, Martin Kyle P. Dumlao, Mark and Christine Dumlao, Doctora Ann and R.M. de la Cruz, Marco and Emily Dumlao, Marta Socorro Dumlao, Miel Matt Martin Dumlao, Sachi Dumlao, Maglalang family, Norma Flores, Board Member Dinan and Councilor Lucky Labung, Leslie and Aldrey Lou Pineda, Pedro and Pasencia Sanchez, Randolph and Apolia Sanchez and family, Joselito and Agnes Sanchez, Joseph Carlo and Eileen Mañalac, Kylin Maeve Os Sanchez, para king kayang birthday, Zenaida Puno Duncan, Lennon Duncan, Roberto Gueco, Raymundo Gueco, Tony and Tess Rivera and family, Paul and Rachel Pagkaliwagan and family, Artemio and Ludivina Balag and family, Elizabeth Muyon and family, Josefina David and family, Amelia David and family, Loreto Royo and family, King Brian Mendoza and family, Carmelita Puno Sullivan, Boy Aquino and family, Beng Mendoza and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, I.C. Car B. Sarmiento, Board Member Jun Canlas and Renz Canlas and family, Omar Larioza and family, John Items and Prints, Angela Macabulos Larioza and family, Elio B. Angeles Jr. and family, Adelina, Marichelle, Marvin, Marlon Evangelista, Danilo and Joji Sarmiento, Lourdes Pineda and family, Petronila Mansbridge, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Purificacion Miranda and family, JP and Tay Yuhiko, Modesto Lansang and family, Jesus Lansang, Jelly Abad, Noel Mercado, Carmen Morales and family, Felino Mardo, Luz and Vic Javier, Mr. and Mrs. Shelly Manalastas and family, Princess Catherine Manalastas, June and Marife Nakpil and family, Bono and Magdalena Guanlao and family, Mr. and Mrs. Richard Marquez and family, Evanzueda Tuazon, Lourdes Manyanglung, Marlo Nakpil, Mr. and Mrs. Arturo Vega and family, Marcela Ramos and family, Glo and Tex Pagtananan and family, George Rivera and family, Eric and Ellen Tañedo and family, Imelda Santos and family, Harry and Ethel Pia Mercado and family, Dan and Eli Ignacio and family, Bining and Pijong Kalalang and family, Mr. and Mrs. Roselio Basalo Jr. and family, Lydia Bisda and family, CGC Apparel, Freddy Laksamana, Risa Rivera, Rivera family, Laksamana family, Abigail, Andre, Eileen, Lawrence Mandap, Complete Healing, Isabela Loris Mandap, Mr. and Mrs. Rolly Timpug and Glyza Timpug, Tricia Mac Guanlao, Ray May Tanhuakio and family, Bonifacio Bergosa Jr. and family, Ami Africa El Capati, Mr. and Mrs. Carlito Lacanlale, Rico Lacanlale, Mr. and Mrs. Eduardo Lacanlale, Lerma Beltran, Carolina Leonardo family, Rosalito Basolo, Avelina Carrion, Mr. Jose and Mrs. Mary Lou Quizon Buison, Flora Zarate, Juanito Zarate, RG Zarate, Mr. and Mrs. Osmundo de Leon. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang di Jean Marilu Mendoza para king kayang birthday, Mendeja and Layo family, Ireneo Mendoza and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapale and family, Aurelio and Rosemary Rosay and family, Jesus Jr. and Nimpa Duque, Shirley Duque and family, Cheryl and Babe and Abby Angeline Apostol and family, Concepcion Soriano, para king kayang birthday, Crisia Pineda, Luciano and Marian Capili, para king kayang wedding anniversary, Sally Capili, Dr. Paul Baltazar and family, Dr. Paul Baltazar, para king kayang birthday, Lourdes Soriano, Luning Wangco, Gloria Mendoza and family, Rosalina Punzalan and family, Zin Punzalan, Lourdes Nunag, para king kayang birthday, Larry Dolly and Clara David, Lourdes Carrion, Boytu and Meli Santos, Mary Grace Manyalak, para king kayang birthday, Manalo family. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Ernesto Go, Adelaida Sibal, Maria Faustina Sapanta, Maria Dionisia Mariano, Alice Lastimosa, Roderick Gomez, Roel Maglalang, Paulo Conet Nalus, Sherilyn Mendoza, Constantino David, Alberto Roque, Tomas Ian Calma, Angela Saligan, Isaiah Calma, Athena Calma, Maria Teresa Santos, Josephine Gatdula, Tonet Malyari, Jamie Beltran, Day Lawrence Beltran, Maria Ligaya Sunga, Rosalito Sunga, Maria Therese Carolina Jimenez, Aisel Mendoza, Rodel Monterio, Ronel Baul, Kiara May Simbulan, Maria Teresa Simbulan. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding special intention di Jane Dayaw, Mr. and Mrs. Eduardo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Juliana Sibal and family, Mr. and Mrs. Salsaleo Pamintuan and family, Eliana Marie Ronquillo and family, Boyet David, Maxine Chua, Mr. and Mrs. Alfredo Manalo and children, Alfredo Manalo, Luigi Gamboa, Lionel Lizelle Cochon, Doktora David Imelda, Lita Dumlao, Dumlao David Yumul families, IC Carl Sarmiento, Casey Labrador, Gian Marie Urbina, Christian Nulud, Alex and Marieta Garcia and family, Menandro and Karen Bautista and family, Nori Elvira Sita and family, Kelsey and Kendra Bautista, Carl and Donna Dungca, Gary Timpug, Rolin Carreon, Bing Castro and family, Rowena and Roquel Manuel, Rosel and Romel Gomez, Ligaya Baul, Arnold and Leng Suba, Jeremy and Megan Toredo, Tordera and family, Romeo and Erlinda Manuel, Jesus Arnold Suba. Thanksgiving para kang Ray and Wilma Flores, king Agua Light. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu naman para karing alang anggang kapaynawan di Teodora Dimalanta, Matilde and Crisostomo Pring Sr., Arnel Garcia, Chucky Garcia, Doroteo Tuazon, Hernando Sibal, Leo Vigaldo Sibal, Hana Ocampo, Jose Sibal, Narciso Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Ron Santos, Remigio Santos, Rodolfo Pamintuan, Ligaya Arcio, Adelina, Marichel, Marvin, Marlon Evangelista, Andrew, John Paul, Catherine, Hermisa Maninang, Abel Sr., Abel Jr., Rosita Nathaniel, Abelardo and Felicitas Rivera, J.R. Rivera Green, Ursulo, Eduardo, Josefa, Charito, Raul, Rolando, Consolacion, Rodolfo, Antonio, Alfonso, Arthur Alfonso, Remedios Simpelo, Catalina Calo, Robert Marcelino, Benjamin Arcega Sr., Tang Pitung and Imang Uring Salvador, Ariel Joseph Baltros, Zacarias Casimira, Wilfredo Lorenzo Guadalupe, Emerita Eliseo, Eustaquia Alejandra, George, Cecilia Honoraria Juan, Maura Canlas, Dalay, Benedicto Pamintuan, Carmelito Altarejos, Emilardo Yalong, Felicidad Sebatin, Maureen Mangulabnan, Adolfo and Enrico Magtoto, Honorato Sr. and Florencia Pangilinan, Jonathan, Arcadio, Teresa, Ruperto Dumlao, Prosfina Yumul, Felix David, Socorro David, Abraham Dumlao, Eufrosina Dumlao, Beth Pascual, Erlinda Mendoza, Salvador Maglalang, Marieta Puno Carls, Eufrosinia Aquino, Danilo Mendoza, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Aljon Rivera, Divine Pingul, Merinisa Ebay, Lourdes Salvador, Judge Herminio Canlas, Ambrosio and Leoncia de Leon, Menardo and Michael de Leon, Romeo and Virginia Ocampo, Rustica Nicdao, Ernesto, Estanislao Ramos, Maxima Ramos, Maria Ramos, Joaquina Ramos, Remigio Cipriano, Fausta Ramos, Antonio Oliva, and Vener Lacanlale, Oliva Mendoza, Zenaida Mercado, Lourdes Mercado, Helenita Mercado Henson, Lourdes Canlas, Mary Joy Ocampo, Monica Maria, Pablo Calaki, Sunny Lourdes Angelino Mandap, Henry Garcia, Adriano Esquivel, Ireneo Velilla, Rosita Timpug, Pepito Timpug, Maria Magdalena Timpug, Evelyn Timpug, Arturo, Lourdes, Juana, Resurreccion, Abigail, Kapati, Crispin, Carolina, Manalang, Marides Wingco, Joseph Herald Gasa, Marilu Bungay, Gloria Anabu, Simeon Anabu, Evelyn Anabu, Francisco Bungay, Bernardo Bungay, Maria Corazon Capili, Paula Guevara, Federico Quizon, Pupetiza Quizon, Hilario Licup, Felicimo Licup, Reynaldo Tiomico, Timothy Zane Mendea, Bernabe Mendea, Susan Basian, Bienvenido Canlas, Marlo Nunag, Cornelio Mendoza, Ronel Bong Carrion, Agueda Marcelina, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka. Viva Apung Lourdes! Viva Apu Lourdes! Kalugurang kapatad, anyaran tamu ing pasiknangan a katasan na ning Dios, kaladua't katawan, kapamilatan ding panalangin nang Apung Lourdes. King mapilan a penandit, ganakan tala pamu't pagkalungkutan, panyad kapatawaran king Apung Ginu, ring agawa tamung kasalanan. Kabang yayagkas tayang miyagnan-agnan ing kapanisyan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. King yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, king kekang ligaya. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang bukud ning banal, ikang bukud ning Ginu, ikang bukud ning kakatas-katasan, Jesucristo, Apu ning Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampong banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu bang ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios, alupig mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya, ba yeng tamasan mitmung tula, ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu, akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa, anting ing batis a masalusung bubulus. King salu na, kumuna na kayu't pasusuan at panirugan king kandungan na. Nung makananu yeng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu, sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku ing Ginu. Sosopan ku la ring susuyu kanaku, dapot karing kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Anak ku, miyabe keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Bendisyunan na kang maygit karing sablang babai ning yatu. Purian ya ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu king Dios ning gaganakan da ing upaya ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad, mipda na la ngeni, at ing dayat malat, ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem. Lulwal yang pakuldas banua ibat king Dios, makagayak at kitmuan leguan. Katulad ning metung a babaing kakasal, a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana, "Akakit me ing siudad a yan. Keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela. Ila ring maging balen na, at ya ing maging Dios da. Dios a makasaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra. E na mikakamatayan pa. E na mikalungkut pa, o pamanangis, o kaplas lub. Pablasang ing sadyang labuad at ing sablang bage atyu kaya ala na ngan." Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita, "Ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage." At sinabi na pa kanaku, "Isulat mu ini. Apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ka ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kanita, kaybat na nita, mika kasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin, i Jesus ampo ding alagad na mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babaye, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. Ing ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin, ating anam a tapayan a darapukanan king danum, a gagamitan king pamanos a akaugalian karing Hudios. Balang tapayan, mikakalaman yang 4 anggang 6 a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbe, "Kapmuan yu lang danum ding tapayan." Kipmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbe, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya at tikman na naman niti ing danum. At ita pala, meging alak. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mu bukud makibalu. Inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtaung yayapag nang mumuna ing manyaman a alak, at potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a maina klasi. Dapot ika ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea, karin nalintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantalaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus, linuslus ya Capernaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na. Dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. God is good. Maina yata. Na pu. Kumusta na kayu? God is good. Viva Apung Lourdes! Kaniti pung aldo, mitipun tamu bang purian at pasalamatan ing Apung Ginu, uling pepadala ne ing Nuan a Virgen Maria, bang pialimbawanan tamu king bie katapatan at kabanalan. Amen? At paniwalan tamu kapamilatan ning Nuan a Virgen Maria ning Lourdes, nanumang sakit, agyu nang pakayapan ning grasya na at pakalulu ning Dios. Because with God, nothing is impossible. With God, nothing is impossible. Amen. Amen. Midistinu ku pu keni king kekatamung Archdiocesan Shrine for 1 year and 7 months. Yaring halus kekayu, lawen-lawen ku la, mitagpu ta na misan. Ikayung deboto at debotas na ning Nuan a Virgen Maria keni king Kabetikan. At kareta pung 1 year and 7 months a pamag-stay ku keni bilang rektor, ne pu. Ikit ku nung makananu la karakal ding masakit. E naman kalaraman, every first Saturday, atlu la pu ring misa tamu kanita. Uling e pa kanita COVID, e pa kanita pandemic. Detang anggang masakit a pumila, tunggal-tunggal i-pray over ku la. Aliwa mu pu ita. Tunggal-tunggal, kuskusan ko la ru. Balu da rening kekatamung EMDC at dening anak. Metung-metung. Agyang lulual na ing kanakung sebu, ne pu. Talagang e gana-ganang pawas ku talagang metung-metung i-pray over. Aliwa pa pu ita. Kayari mong pengadi, kayari dang mikuskusan la ru, manikla ketang grotto nang Apu Lourdes. Puntalan de. At mapisla king kekatamung mal a imahen na, mapagmalang larawan na ning Nuan a Virgen Maria ning Lourdes. Pero pu ing metung a e ku kakalingwan yapin ini. At marakul ku pa ikit angga nandin. Nandin mag-drive kung papunta keni, ikit ke pa i Apu Rusing, ne pu. Metung kareng deboto na nining kekatamung shrine. Ini pu ing e ku pakalingwan. Detang masakit, e no man milapit ilang dili. Marakal karetang masakit, mangaina la, e no man milapit ilang dili da. Atin tatayid karela. Atin tatayid karela. Kaniting aldo, pangadi tala ring masakit. World Day of the Sick. Atelaga na ning Saint John Paul II. Dapot kasabe na pu niti, kalugurang kapatad, pangadi tala naman detang taung magmalasakit karing masakit. Neng kayi pu kasi akalingwan ta na ini. Kabang pangadi talang kumayap ding masakit, pangadi tala naman detang tatayid karing masakit, karetang maglingap karing masakit, karetang mamantabe karing masakit. King kwentu da pu, e ku pa naman miras karin king France, nung nu karin, karin ya meganap ing pamipatilipna ning Nuan a Virgen Maria king Lourdes ning France. Sasabian da pu, kilub na ning 1 year, maygit lang 7 billion ding daratang a tau balang manyad kapaldanan king Nuan a Virgen Maria karin king Lourdes ning Francia, ne pu, karin king France. At balu yu pu, bukud ketang prosesyun, bukud ketang lalapit la ketang bukal nitang lalam na, nitang kabitisan na ning Nuan a Birhen Maria ning Lourdes, pota pu kanung atin lang akakit a masakit e milapit ketang Birhen Maria, marakal la reng volunteers, bang kanita ilapit da la king Nuan a Birhen Maria. Marakal la ring sasaup bang kanita, dening masakit, milapit la ketang danum a pakayap, ibat king kabitisan na ning Birhen ning Lourdes karin king France. Ngaku pin pu, e ku pa miras king France. Pero miras na ku karin king Fatima. Kayabe ke pu i Apu Setu. Apatunayan ku ini. Nung nu karin, karin king Portugal, uling i Apu Setu, maka-wheelchair ya kanita, at yakung tutulak kaya karin king Fatima, nung nu ya pepatilip ing Nuan a Virgen Maria karing atlung anak. Balu yu pu, tutu pin pala, marakal volunteers, nung nu karin, buri da kuanan da ne mu itang wheelchair kanaku, at ila na mung tumulak kang Apu Setu, bayang miras ketang site ning apparition ning Nuan a Virgen Maria. Tutu pin pala, kabang darakal la ring masakit, darakal la naman ding bisang mag-volunteer, bang kanita kumayap la ring masakit. Usung atin lang ikit a pamangailangan, ating kapakibatan, at ating kasopan. We have heard the gospel. Nung nu karin, dimdam tamu, atin pamangailangan. Ala no pu kanung alak dening kakasal. Maragul a kamarinayan. Balamu, agaganaka ku, nung makananung itamu, atin tamung amanung e ta bisang makukurilyu. Dening kakasal, mekurilyu la. Balu ye pu ing mekurilyu. E ku balu nung karening anak, balu de pa ing mekurilyu, ne pu. Alimbawa, megtau ka. O, siyempre, expect mung datang dinalan, ne pu. O, dinatang la, 300 la, aro. E mu na balu nanung gamusan mu. E mu na balu nanung apisan mu, bang kanita mu. Bisa ka pa e, atin ka pa sanang pakanu neng talagang ala na. Mekurilyu. Metung pu karing panalangin tamu, yapin ini. King bie, e ta sana makurilyu. Aliwa mu pu karing magpiesta ngeni. Aliwa mu pu karing magpiesta keni king Kabetikan. E ta sana makukurilyu king lugud. Bisa ka pa sana e, oneng ala na. Among, buri ke pa sanang luguran, oneng ala na. E ta sana miras ketang puntung, bisa ka pa sanang sumaup, oneng ala na. Mekurilyu na ka. Panalangin tamu, kalupa ning milyari king kasalan karin king Cana, Galilea. Mananu na sanang king pamamilatan na ning Nuan a Virgen Maria, taglus-taglus at lakwas milub ing grasya ning Dios king balang metung kekatamu. Kapamilatan da ring panalangin ning Nuan a Virgen Maria ning Lourdes, e ta sana makurilyu king lugud, e ta sana makurilyu king pag-asa, at e ta sana makurilyu king kekatang kasalpantayanan king Apung Ginu. Sana parati tang masigasig. Sana parati tang mabie kasalpantayanan at malablab a kapagnasan bang milapit at makasuyu king Dios. Amen? Palakpakan taya ing Apung Ginu. Nanu mu pu kayang hamun niting banal a kapagmasusyan kekatamu, kaniting ikit tamu, anyang mekurilyu la rening kakasal, atin memilatan, atin ginawang paralan, menakit lang pamangailangan, at ngeni atin kapakibatan, kapamilatan na ning Nuan a Virgen Maria. Nanu mu kayang maragul a hamun kekatamu? Nanu mu kayang masanting tamung maging panugali? Ngeni pung panaun tamu, atin tamung ausan a silent heroes. Silent heroes. Ila pin deni retang king katahimikan magobra la. E da kailangan ing nanu-nanung gimmick bang kanita mu apakit dang magobra la. And we always call them frontliners. Kilala yu pu ninu retang megbakuna kekayu? Balu yu lagyu detang meg-first dose, second dose kekayu? O kabud na kayu pesaksak kanita at likuan yu na la kayari? Kilala yu la retang taung anyang maka-lockdown tamu, agyang abias ya mu ampong ebun, memie la pa rin kekatamu? Marakal la ring silent heroes, ikit da ing pamangailangan at ginawa lang paralan. Anyang makukurilyu ne ing tau, anyang tatakut ne ing tau, bala na ala na uli na nining pandemic a ini, ilang ginawang paralan dening kekatamung silent heroes, dening kekatamung frontliners. Balu ku pu, agyang kilub na ning pisamban, marakal kekayung kapatad king kasalpantayanan, ing agyang malati mung paralan, mekagawa kayung bage bang kanita, anyang ikit yu ing pamangailangan, ginawa kong paralan bang kanita makasaup kayu. Kekayu ngan pung kapatad ku king kasalpantayanan, a meging silent heroes at meging frontliners angga na king oras a ini. Mayap a oras pu at bendisyunan na ko sang parati ning Apung Ginu. Palakpakan taya ing balang metung. Bale pu, masala mu naman panagkat king balang metung kekatamu, nganang Pope Francis, God heals people through people. God heals people through people. Bakit naunta na ku yata? Okay. Bala ku sa time's up na ne pu. Bagya nya mu, don't worry. Okay. Pakayap ya ing Dios kapamilatan da ring kaparang tau. Pakayapan no ning Dios ding tau kapamilatan da ring kaparang tau. Sana ing kekatang debosyun, muli ya king malalam a relasyun king Dios, at muli ya king metung a misyun karing kaparang tau. Debosyun, relasyun, at misyun. E la pu pwedeng mikawani ren. Mananu na sanang impakayap nang upaya ning Dios kapamilatan na ning Nuan a Maria Lourdes ning Kabetikan, maging tamung daluyan, maging tamung instrumentu na ning pakayap nang upaya ning Dios, because God heals people through people. Siguru pu, aisip ku pin, metung a masanting a paralan, konkretung paralan bang kanita, apakit mung magmalasakit ka karening masakit, agyang keng kilub na mu ning bale. Nung atin ko pung masakit a kaluguran, o masakit a katubale, siguru metung yang panagkati ini. Pota sanang atin lang dedemand dening masakit tamung kapatad, e ko magbuisit. Ngara pin ding matua, e ko teterku, agyang toxic na ing malilyari kekayu, kilub na ning bale. Uli da rening masakit a lilingunan mu, lingunan mu pa ing obra mu. E ko pu sana magbuisit. O, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Kua mu na kung danum. Saguli mu, atin ku pang obra. Sige na, kua mu na kung danum. O, potang kairugu kanita, paulit-ulit. Mengana ka, ali ku pa. Pepakanta ka pa mu e. Ali ku pa, pangwa mu ku pang pamangan. Potang kai magbuisit no kanita. Sana pu e ko magbuisit. Bakit? Don't worry. Miras tamu mu rin king edad a yan. Don't worry. Whether you like it or not, tumua ka naman kalupa da. Maging paulit-ulit ka naman. Maging makulit ka naman. Maging neng kayi, anak kang kakuyad pasensya, don't worry. Makananu man buring e ka miras ketang point a ita, tumua ka naman kalupa da. Ngana pin, ano man ang ginawa mo sa iba, ay siya ring gagawin sa'yo. Anya, take note. Nung potang ikayu nang matua, e yu buring pagbuisitan da kayu. Ngeni sanang maningat kayung matua. Ngeni sanang manyese kayung masakit. E yu pagbuisitan. Nune pa naman, pagmalasakitan la at sesen la. Amen? Amen. O, manauli na ku mu pu, pota milako ne naman battery nini pu. Pila nang beses ing linapit tamu king Birhen Maria, bang manyad. Pila nang beses ing meg-visit tamu king Birhen Maria ning Lourdes, uling atin tang kailangan, uling atin tang anyaran. Buri da ko pu sanang kutnan, pila nang beses ing linub kayu king shrine, alang anyaran, alang kailangan, nune pa naman, anya atyu ka king arap na ning Birhen Maria, uling paganaka mu king sarili mu, at sasabian mu king Apung Ginu, "Lord, I love you. Ala na ku man pu talagang kailangan, Lord. Buri ku mu pung sabian kekayu ngening fiesta nang Apu Lourdes, Lord, I love you." Pila nang beses ing gewa tayang ATM ing Apung Ginu. Pila nang beses ing ginawa ta, ita mung kailangan tamu, "Lord, ibie mu na ini, Lord, kailangan ku ini." Pila nang beses ing sinabi mu king Apung Ginu, "Lord, sisimba ku ngeni, e naman bang manyad." Lord, atyu ku pu keni because I love you. Sana pu metung ya naman maging paganaka king balang metung kekatamu ini. Kalupa na ning Nuan a Virgen Maria, lumapit ta sana kang Jesus, e uli na mu ning atin tang anyaran, e uli na mu ning atin tang kailangan. Lumapit ta sana king Dios, uling kaluguran ta ya, palakpakan ta ya ing Apung Ginu. Amen. Amen. Happy Fiesta pu at magpakabsi kayu. E ko sana makurilyu king lugud, king pag-asa, at king kasalpantayanan. Viva Apung Lourdes! Talakad tamu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Virgen a Indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamisip, amanu ampong dapat na. Ngaming manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag ampon kumpil, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamikirake king metung a tinape ampon metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding atin kapanandaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasnawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ilapit tala king Apung Ginu ring personal tamung kayadwanan. Kambe na ning espesyal a panalangin para karing kapatad tamung masakit. King kaburian na ning Dios, pagkaluban no sanang kapaldanan, kaladua't katawan. Pangadi tala naman ding magmalasakit para karing masakit, ding maningat, manyese karela. Mananu na sanang lakwas nong pasiknangan king grasya ning Dios, bang asundu ra ing karelang misyun. Ginu, bendisyunan yu pu ring sablang sinimba, pagkalub yu ing grasyang kailangan da. Ginung Jesus, ing Virgen Maria binie ne ing sarili na, at ing sabla atyu kaya, bang ka king mipnung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, bang apagsilbian da ka ding kapara ming tau, antimo ing gewa na keka ban ing bie na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. kayapan, tinggap mi ya iting tinape, tinape ku ngeni, magawa ing tinape ning bie mi, puri king Dios. Magawa ing inuman na ning kaladua mi, puri king Dios kapilan man. Ampon matula na ka sa king mipung kapanisyal. Manalangin kayu, kapatad, bang ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul a tetagan a lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu. Anti ning king pangabait na e ya mebawas a linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Virgen. Idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ala na pung mas malakas kanita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ibpa, Dios king alang angga a lubus mayupaya, at ing purian, parangalan ampong ibulalag da ka, kaniting pagmasusyan mi ya ing kafiesta na ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung, king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas ing linang, ing pangavirgen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, i Kristong Ginu mi a uli nita. Kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu ming itugtug mi ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi bang pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, Among Elmer ing kekaming Rektor, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding anggang anak mung tinipun kaniting banal a kapagmasusyan. Ginu, ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, ing Virgen Maria Lourdes ning Kabetikan, kambe nang San Jose ing esposo na, kayabe da ring nuan a apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampo ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ing Dios agyu nang ipagkalub ing kapaldanan karing manyawad kaya mipnung kasalpantayanan. Pangadyan taya ngeni ing panalangin a tiru na ning Ginung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Awan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Ibie alang angga kekatamu sablang tanggap e Ginu, bisa man e karapat-dapat tanggap ing katawan at daya, uli ning lugud mu't pakalulu makapaldan ya sana king kaladua ku't katawan mu. Of my sins. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, ingatan na kata ngan sana, angga na king miras tamu king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. So, ing migmisa tamu pu ngeni, yapin ya pu ing dating rektor na ning Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Mig-serve ya pung aduang banua keni king kekatamung santuaryu. Palakpakan taya pu i Reverend Father John Anthony Tordera. Among, dakal pung salamat. Kapabaluan pu, kaybat na pu ning misa, ala pa mu pung lulub king kekatamung santuaryu, uling den pung kekatamung barangay council, i-disinfect de pu ing kekatamung pisamban. At the same time pu, deta pung bisang magpalanya, ampo pa pung magpasulud, babat a kule blue kang Apung Lourdes, kaybat na pu ning misa, diretsu kayu pu ketang lumang santuaryu, at panayan da ko pu karin. At the same time pu, reta pung e bisang magpa-bless at magpasulud, atin ya pung sidya ing kekatamung santuaryu, panampat danup, tinape pu ampon danum, at the same time, mamie kami pung devotional materials. Dakal pung dakal a salamat at pasibayu pu masayang kapiestan kekatamu ngan. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismo. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamamatakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Ing pung pakibat tamu ngeni, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ulitan taya pu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan at katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Panalangin, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sana king pakalulu mu, bang ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Virgen Maria, ampo king pamakiwangis mi kaya, mangaintulid keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Siklaud tamu pu ngeni. Panalangin king Virgen ning Lourdes, manalangin tamu. O kapilan man Virgen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang susing santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasopan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panandaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, bang aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan. Bang misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Virgen Maria Lourdes, ing Kabetikan, ipanalangin mu kami. Kekayu ngan pung mekiabe at minantabe kaniting banal a kapagmasusyan, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Panalangin tala, mikakapaldanan la sana ring masakit. Panalangin tala naman ding manyese karing masakit. Alang matsura nung lalapit ta king Apung Ginu at atin tang anyaran. Dapot migit king sabla, ing kekatamu sanang sangkan, iya pin ing lugud. Ngana pin nitang kakanta tamu, "Don't love me for fun, girl. Let me be the one, girl. Love me for a reason. Let the reason be love. Let the reason be love." Nanu ya po? Let the reason be love. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, pati na ring kaluguran yu king bie, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Virgen ning Lourdes! Good morning po and God bless you. Happy Fiesta! Insensu tamu pa mu. Mag-insensu tamu pa. Kalipitan. God bless you. Good morning po. God bless you. Parala. God bless po. Salamat po. God bless you. Amala. Ya balikdan mu kami, lalu na ring salunan. At kang Jesus ilapit mu kekaming ngan. Ita mu ngan pu, saupan mu kami, O Virgen ning Santa Misa, ing kapaldanan mu kami, O Birhen ning Kabetikan, kamtan mi sa ing kapaldanan. God bless you. God bless po. God bless you. God bless you. God bless you. God bless po. God bless you. God bless you po. God bless you. Yes po. Mamarala. God bless po. Bless po. Kang Jesus, ilapit mu kekaming kayadwanan. Saupan mu kami, O Birhen ning Kabetikan, kamtan mi sa ing kapaldanan. Saupan mu kami, O Birhen ning Kabetikan, kamtan mi sa Kamtan mi sa. Check, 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 check. Check, check. Check, check. Check.